السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك هذا فيديو نيميرو 3 يعني توجور هنا في لي زانتيري سامبل. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نعطيو لا ديفينيسيون ديال لا فالور اكيز و بيان سور واحد دو زيكزامبل. بون اذا خدينا لا فالور اكيز با ديفينيسيون سي لا سوم دو كابيتال بلاسي اي دي زانتيري غاني. ان اكزومبل تري سامبل، باغ اكزومبل انا عندي واحد 10000 درهم وهاد 10000 درهم مثلا غندير ان بلاسمون مثلا في لابونك 10000 درهم ولا دوغي مثلا هي 6 موا. دونك لو كابيتال بلاسي 10000 و ابخي واحد 6 موا جو في ريكوبيري باغ اكزومبل واحد 10500. دونك زايده واحد 500. دونك الا خدينا هذيك 10500 اللي غادي نلقاها في لا فان دو بلاسمون ابلينا فالور اكيز داخل فيها لو كابيتال بلس انتيري. Donc la définition, la valeur acquise de capital C après une période de placement est la somme du capital et des intérêts gagnés. Donc c'est très facile. Donc on a VA, on désigne par VA, il y a la valeur acquise. Donc finalement VA valeur acquise est égal à C plus I. Bon. Supposons on a dans la durée les années. Donc valeur acquise est égale C plus I. في الحالة I اش كتساوي هنا؟ I نعوضها بالقيمة ديالها هي C فوا N فوا T وغادي نقسم على الصون. دونك هنا valeur acquise est égal هنا عندي واحد العامل مشترك C. Je vais mettre en facteur C. غندير هنا C facteur عندنا 1 plus باش نلقى هنا سي فوا ا هي سي وتبقى لي هنا ان فوا تي لو تو سور 100. دونك هذه لا فورمول، هذه لا بروميير فورمول. Deuxième formule, supposons qu'on a la durée en jours. Donc valeur acquise est égale C plus I. Et باش نعوضها I هي l'intérêt. إذا كان C en jour هي C fois J fois T ونقسم على 36000. Donc valeur acquise égal نعمل هنا عاوتاني بسي سي فاكتور 1 بلس دونك انا جي فوا تي ونقسم على 36000. دونك هذه لا فورمول ديال لي جو. من بعد تبقى ليا لا فورمول ديال لي موا حيت هي سو لو ميم برينسيپ. فالور اكيز est égal C plus I نعوضها بالقيمة ديالها لي موا C فوا M فوا T نقسم على 1200. دونك غنعمل فالور اكيز est égal دونك C نعمل عاوتاني C فوا 1 plus M fois T أقسم على 1200. donc هذه لا فورمول ديال لي موا. نشوفوا دابا دي زيكزامبل. exemple 1. Calculer l'intérêt et la valeur acquise d'un placement intérêt simple de 18 000 dirhams pendant 50 jours. Donc, on a deux solutions. Donc, on a solution 1. Donc, solution 1, on a I. On a l'intérêt. Donc, I est égal C
fois J fois T, le tout sur 36 000 égal, نعوض هنا C عندي هنا هي 18 000 fois 50 fois 10 وتقسم على 36 000. فينالمون إلا حسبت هنا غادي نلقى واحد لانتيغي 250 درهم. دابا لا فالور اكيز، دونك فالور اكيز هي C plus I. Donc C هي 18 000 plus l'intérêt 250. Donc finalement غادي نلقى هنا 18 250 درهم. هذه لا solution 1. نشوفوا la solution 2. Donc la solution 2, je vais commencer par la valeur acquise. Donc valeur acquise est égale C fois 1 plus J fois T sur 36 000 ونعوض هنا. Donc C عندنا هنا 18 000 fois 1 plus J fois T. Donc on a 50 fois 10 sur 36 000. Donc غادي نلقى واحد لا فالور اكيز ديريكتومون غادي نلقى 18 250 درهم. باش نحسب هنا l'intérêt, très facile, c'est très facile. Donc valeur acquise كتساوي هنا C plus I. Voilà, pour calculer l'intérêt كندير هاد la formule valeur acquise égale C plus I. Donc finalement هاد I شحال كتساوي هنا هي valeur acquise. Donc الكابيتال نحولو هنا غتولي moins C. Donc il y a valeur acquise 18 250 moins 18 000. Donc il y a l'intérêt 250 dirhams. Donc les deux solutions sont valables. Donc exemple 2. Calculer l'intérêt et la valeur acquise d'un placement intérêt simple de 140 000 dirhams pendant 8 mois. Donc solution 1. Donc عندنا I est égal C fois M. هنا نخدمو بلي موا fois T وغنقسم على 1200. Donc C عندنا هنا هي 140 000 fois 8 fois 9 وغنقسم على 1200. Donc finalement غادي نلقى هنا واحد l'intérêt 8400 dirhams. Donc valeur acquise هي C plus I. Donc capital 140 000 plus 8400 هي 148 400 dirhams. Donc solution 2. Solution 2. Donc هنا directement غنحسب la valeur acquise. Valeur acquise عاد نحسب هنا l'intérêt. Valeur acquise est égale C fois 1 plus M fois T حتى la durée en mois. ونقسم على 1200 ونعوض هنا. دونك هي سي ناخدو 140 000 فوا 1 بلس 8
fois 9 ونقسم على 1200 وفينالمون غادي نلقى 148 400 Pour calculer l'intérêt, la formule valeur acquise est égale C plus I. Donc l'intérêt il est inconnu. Donc I est égal valeur acquise moins C. Donc la valeur acquise est 148 400 moins 140 000. Ça fait 8400 dirhams. Donc les deux méthodes sont valables.